פיין, איז האלט מיר דא דף פ ג עמוד ב', און נעכטן האבן מיר אנגעהויבן זעהן, מ'האט געזעהן פיר שיטות בעצם אין דעם ענין, so די נושא איז די מזבח איז מקדש את הראוי לו, און מ'האט געזעהן אפאר מהלכים וואס מיינט דאס ראוי לו, איז לאמיר פשוט שנעל איבערגיין די שיטות, ווייל יעצט גיימיר אביסל דרייען, איז אזוי. רב שיע זאגט, נאר עפעס וואס איז ראוי, עפעס וואס איז פסול געווארן פארשטייט זיך, עפעס וואס מען טאר לכתחילה נישט ארויף לייגן אין מזבח, מזבח מקדש מיינט אז עפעס וואס מען טאר נישט מקריב זיין אויב ער איז שוין אויף די מזבח דארף מען אים דארט לאזן. איז אבער דאס איז נאר ראוי לו, רב שיע זאגט דאס מיינט ראוי לו נאר עפעס וואס איז ראוי לאש, דאס מיינט פלייש פון א קרבן, אימורים, פלייש, דאס איז ראוי לו. רבי גמליאל זאגט anything וואס איז ראוי פאר די מזבח אפילו דם ונסכים אויך. נאכדעם האבן מיר געהאט רבי עקיבא און. ווער איז דער אנדערער? רבי עקיבא רבי יוסי הגלילי, נאך א מחלוקת, און איין מינוט, אבער זיי אין די משנה געשטאנען נאך א דין, רבי שמעון האט געזאגט אז נסכים וואס איז בא מיט א זבח איז דאס איז אייביג גייט, אין דריי אין דריי cases, אויב ביידע זענען פסול איז די קרבן בלייבט און די נסכים גייט אראפ, אויב די קרבן איז פסול מנהג אזוי, אויב די קרבן איז פסול און די נסכים איז כשר, אדער אויב ביידע זענען פסול, אדער אויב אפילו די קרבן איז כשר און די נסכים זענען פסול, אין אלע דריי cases די קרבן וועט בלייבן און די נסכים וועט וועט מען אראפנעמען. נאכדעם האבן געהאט רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא וואס זיי האבן אויכעט געלערנט די דין פון אם עלה לא תרד, רבי עקיבא האט עס געלערנט פון עולה, רבי יוסי הגלילי האט עס געלערנט פון כבשים, וואס איז אויסגעקומען פון ביידע פון זיי איז אז דער דין פון עלה לא תרד איז נאר דא ביי קרבנות וואס האבן דמים, ביי מיני דמים. און ס'קען זיין אפילו לויט רבי יוסי הגלילי ביי עולת העוף איז נישט דא די הלכה ביי רבי עקיבא יא. אבער לויט ביידע פון זיי איז עס נאר דא ביי דמים האלט מען דא אונטן ריש לקיש. אמר ריש לקיש, מנחה הבאה בפני עצמה, דאס איז א מנחה וואס איז באה בפני עצמה, ער קומט נישט מיט א זבח, דאס איז א מנחה באה בפני עצמה, די הלכה איז לדברי כולן לא תרד, זאל נישט, איז נישט דא קיין דין איז אזוי, אין די משנה, לדברי כולם מיינט אזוי, אין די משנה לדברי כולם, דהיינו סיי לויט רבי גמליאל, סיי לויט רבי יהושע, ס'איז ראוי לאישים, so זיכער, לויט רבי גמליאל און לויט רבי שמעון אויך, ווייל לויט רבי שמעון, די מנחה איז נישט צוגעבינדן צו אנדערע קרבן און ממילא איז אים עולה לא תרד ווייל ער איז ראוי לאש, ער איז מזבח, ער איז נישט צוגעבינדן צו אנדערע קרבנות, וועגן דעם אין די משנה לדברי כולם עולה לא תרד, אבער לדברי רבי יוסי הגלילי רבי עקיבא תרד, ווייל עס איז נישט קיין מין דם, ער לערנט עס ארויס אין כבשים, ער לערנט עס ארויס אין עולה, און היות עס איז נישט קיין מין דם, האט ער נישט די דין פונעם עולה לא תרד. מנחה הבאה עם הזבח, אה, אויב איז ער צוגעבינדן מיט א זבח איז דעמאלטס אזוי, לדברי רבי גמליאל ורבי יהושע לא תרד, ווייל ס'איז ראוי לאש, אבער און לדברי כולם פון די ברייתא תרד, ווייל ער האט נישט קיין ביזנעס וואס צו טון אויף די מזבח. און ער רעדט נישט אויס וואס גייט זיין לויט ר' שמעון, אבער לכאורה לויט ר' שמעון, וואס וועט זיין לויט ר' שמעון? לויט ר' שמעון איז יא תרד, אזוי וואלט געדארפט אויסקומען, לכאורה, okay. אזוי וואלט אזוי וואלט איך געמיינט, okay. יא, אזוי זאגט רשי. און פסיעה להיא תראה לרבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא ורבי שמעון. beautiful. זייער גוט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט. איז גייען מיר ווייטער. וואס איז מיט נסכים? נישט א מנחה, נסכים הבאים בפני עצמם. אה. ולדברי כולן אין די משנה ירדו. ס'איז נישט אמת. ווייל ס'איז אזוי. לויט רבי יהושע איז בכלל ביי נסכים נישט דא די דין פונעם עולה לא תרד. so לדברי רבי יהושע פשוט. לדברי רבי שמעון אויך פשוט, איז בא מחמת הזבח. לדברי, again, so אונז האבן געזען אז לדברי רבי יהושע תרד, לדברי ר' שמעון, און רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא ביידע תרד, איז די איינציגסטע וואס איז נישט תרד איז לויט רבי גמליאל. ניין אבער די גמרא לערנט נישט אזוי. אה ווייל ער איז בא בפני עצמו, I'm sorry. רבי שמעון רעדט נאר ביי בא מחמת הזבח, זייער beautiful. איז איז לויט טאקע רבי גמליאל און רבי שמעון ווייל ס'איז בא מחמת, רבי שמעון זאגט אז ווען ס'איז בא מיט די זבח איז דעמאלטס ווערט ער פסול מיט די זבח. אבער ער איז בא בפני עצמו איז דעמאלטס איז לדברי כולם ירד חוץ פון רבי גמליאל ווייל ס'איז געקומען מיט די מזבח, און לויט רבי שמעונ'ען ווייל ס'איז נישט בא מחמת הזבח און ממילא קומט ער אליין איז לא תרד. okay. לדברי רבי גמליאל ורבי שמעון לא ירדו. נסכים הבאים עם הזבח איז דעמאלטס לדברי כולם ירדו אבער לדברי גמליאל לחודיה לא ירדו. זאגט גמרא פשיטא. די סיכום האט דאס געמאכט למעשה איינער וואס האט געלערנט די משנה מיט די ברייתא גייט צוקומען צו די זעלבע מסקנא, האסט גארנישט געזאגט, כ'מיין וואס האט ר' וואס האט ריש לקיש יעצט געזאגט? זאגט די גמרא, מנחה הבאה בפני עצמה איצטריכא ליה, אז ס'איז דא אזא מושג בכלל פון א מנחה הבאה בפני עצמה, אז. יעצט ס'קומט נישט מיט קיין אנדערע קרבנות, איצטריך עלי הזוועות, כדרבא דאמר רבא מתנדב אדם מנחת נסכים בכל יום, אז א מענטש קען מנדב זיין א מנחת נסכים בכל יום, און ממילא דאס איז א חידוש, קען זיין ס'זאל נאר קומען מיט א קרבן די מנחת חובה, פיין, זאגט די גמרא, ונשמעינן כדרבא, איז זאג מיך, וואס דארפסטו מיך מאכן א גאנצע שטיקל תורה דא, זאג מיך גראד, מתנדב אדם מנחת נסכים בכל יום, און פינישט, זאגט די גמרא, אז נסכים הבאים עם הזבח איצטריכא ליה, דקא מקרב להו למחר וליום האחרון, אז דא א דין אז א מנחת נסכים וואס איז בא עם הזבח, ס'איז דא דא א איינער ברענגט א קרבן מיט דעם קומט א מנחה, און די מנחה די הלכה איז קען מען ברענגען מארגן אויכעט, און די שאלה איז אזוי, וואס איז אויב איך האב עס געברענגט מארגן, און די קרבן איז געווען פסול נעכטן, איז לויט רבי שמעון בעצם אזוי, רבי שמעון מאכט דא א link, רבי שמעון זאגט אז נסכים הבאים עם הזבח, אויב די זבח איז פסול, איז דעמאלטס אפילו נסכים איז כשר, איז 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 אם עלה תרד. איז די שאלה איז וואס איז אויב איך ברענג עס אויף צוויי separate טעג, איז דעמאלטס זאג איך okay, קען זיין ווען איך ברענג עס צוזאמען דעמאלטס אם עלה לא תרד, אם עלה תרד, ווייל אויב דאס איז פסול איז דער וואס קומט מאכן מיט זעם אויך פסול, אבער יא. איז דאס איז די חידוש. זאגט די גמרא, סלקא דעתך אמינא הואיל ואמר מר מנחתים נתקיים בלילה, מנחתים נתקיים למחר, אז מען קען ברענגען די מנחות און נסכים למחר, איז דעמאלטס האט עס א דין כנסכים הבאים מחמת עצמן דמי, ומודה רבי שמעון דלא ירדו, קא משמע לן לא מאכט ריש לקיש א גאנצע סיכום אז די אז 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 ס'ארבעט נישט אזוי, אז נסכים הבאים מחמת הזבח איז אייביג אם עלה ירדו, און אפילו האסט געברענגט מארגן איז נישט קיין נפקא מינה. איי ווען האסט געברענגט מארגן איז ער נישט linked מיט אים, די אמת איז ער איז יא linked, פארוואס ברענגסטו דעם מנחות, דו ברענגסט עס דא וועגן אים נעכטן, נעכטן איז ער געווען פסול, ממילא מה דתרדי. זאגט די הייליגע משנה, אלו איז אונז האבן געזען אין די פריערדיגע משנה מזבח מקדש איז ראוי לו, איז אונז גיימיר יעצט זען אז דאס אז די מזבח איז מקדש פסולים, דאס מיינט אז א קרבן וואס האט נישט קיין ביזנעס זיין אויף די מזבח, איז א פסול'ע קרבן. איז דאס איז limited. ס'איז שאלה איז פארוואס ער איז פסול. so אונז האמיר יעצט פרובירט צו זעהן וואסערע מינע זאכן. so ס'איז דא זבחים, ס'איז דא עופות, ס'איז דא מנחות, ס'איז דא נסכים. די פיר categories האבן אונז יעצט discussed, און מ'האט געזעהן אז ס'איז דא שיטות אין אלע. ס'איז דא רבי גמליאל וואס זאגט אז anything וואס גייט ארויף אויף די מזבח אם עלה לא תרד. און אונז האמיר געזעהן רבי יהושע זאגט דווקא פלייש, דווקא הראוי לו מיינט דווקא בשר, אימורים. האבן מיר געזען אז ר' שמעון זאגט אז ס'ווענדט זיך, meaning ר' שמעון האלט אז נסכים איז אם עלה לא תרד, אבער אויב ס'בא מחמת הזבח איז דעמאלטס איז דעמאלטס אם עלה תרד, און האבן מיר געזען אויכעט רבי יוסי הגלילי וואס זאגט דווקא בהמות, און רבי עקיבא וואס זאגט אפילו פייגעלעך אויכעט, אבער לויט ביידע פון זיי מנחות און דם איז אם עלה תרד. פיין. so האבן מיר געזען די אלע שיטות. so אונז האבן מיר געזען בהמות, עופות, מנחות, און נסכים. צו ס'איז בא מחמת הזבח, ס'איז נישט בא מחמת הזבח. דאס האבן מיר געזען ביז יעצט. איצטער וויל איך וויסן אזוי, וועלכע פסולים, וועלכע פסולים איז אם עלה תרד, און וועלכע פסולים, meaning אפילו אימורים, אפילו אימורים איז פון א פסול'ע קרבן וואס אונז האבן געזען אם עלה תרד מזבח מקדש, ס'איז נישט ס'ווענדט זיך ווי אזוי ס'איז פסול געווארן, אלו אם עלו לא ירדו, ווער איז אם עלו לא ירדו און ער בלייבט אויבן, יעצט again, מ'וועט שוין יעצט זאגן די כלל, אויב די פסילה איז בקודש, פשט איז אויב די פראבלעם דא איז געשען בקודש, אויב די קרבן איז פסול געווארן אין די עזרה, אויב די קרבן איז פסול געווארן אין די עזרה איז דעמאלטס אם עלו לא ירדו, אבער אויב די קרבן איז פסול געווארן נאך פאר ער איז אנגעקומען אין די עזרה, איז דעמאלטס אם עלו ירדו. איז אלו אם עלו לא ירדו. הלן, איז פסול געווארן בלינה. היוצא, ס'איז פסול געווארן ביוצא, איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה. הטמא, טמא. ושנשחט חוץ לזמנו, פיגול, חוץ למקומו די אנדערע פיגול, שקיבלו פסולים, אז א כהן פסול האט געמאכט די קבלה וזרקו את דמו, אדער א פסול האט געמאכט זריקה. רבי יהודה אומר שנשחט בלילה, אויב וואס איז נשחט געווארן בלילה, ונשפך דמו, איז אדער ס'האט זיך אויסגעגאסן, ויצא דמו חוץ לקלעים, און ס'איז ארויס, דאס איז אם עלה תרד, meaning די דריי זאכן אפילו פסילה בקודש, אבער דאס האט זיך עס קיין, די דריי זאכן אפילו פסילה בקודש געטראט אויף א פסוק, אפילו פסילה בקודש נאך אלץ אם עלה תרד. רבי שמעון זאגט ניין, לא תרד, פארוואס רבי שמעון אומר, כל שפסילה בקודש הקודש מקבלו, לא אויב פסילה בקודש אין קודש מקבלו, די רגע, אפילו אויב ס'איז פסילה בקודש, איז דעמאלטס מזבח מקדש. קודש מקבלו. אויב די פסילה איז בקודש דהיינו אפילו עס איז געווען בלילה, אפילו עס איז נשפך דמו, אפילו עס איז געווען, וואס איז די דריטע זאך? יצא דמו חוץ לקלעים, די דריי זאכן וואס רבי יהודה האלט אם עלה תרד, רבי שמעון זאגט סוף כל סוף ס'איז פסילה בקודש, און אויב ס'איז פסילה בקודש אם עלה לא תרד. ואלו שלא היו פסולים בקודש, so ווער איז נישט פסילה בקודש? הרבעי והנרבע המקצה הנאבד, ואתנן המכור והכלאים והטריפה. ויוצא דופן ובעלי מומין. דאס זענען אלע וואס בעצם די קדושה האט נישט געהאט קיין רעכט חל צו זיין אויף די בהמה אין די first place. meaning דאס איז בעצם חולין בעזרה. right? ווייל דו קענסט נישט, ווייל מען טאר נישט, מען קען נישט ברענגען, די אלע זאכן איז אסור צו ברענגען א קרבן, און עפעס וואס איז פסול געווארן פאר ער האט אריינגעוואקט אין די עזרה, איז finished, איז ער, ער האט דיך גארנישט דארפן, אויב דו האסט געמעגט זיין אין די עזרה און דו ביסט פסול געווארן אין די עזרה, נו, איז דעמאלטס, עמיר דיך לאזן דא, אבער אויב דו האסט נישט געמעגט אריינקומען אין די טיר, דעמאלטס איז מזבח נישט מקדש. ווער איז דאס? א בעל מום, יוצא דופן, א טרייפע, א כלאים, יא דאס מיינט עס איז פון א שעפסעלע מיט א ציגעלע, ס'איז א כלאים, א מחיר כלב, א עסן אזוינע, מקצה, מ'האט עס אוועקגעשטעלט פאר עבודה זרה, נעבעך מיינט מ'האט עס בפועל געדינט עבודה זרה, רבעי ותנער מיינט איינער האט זיך געטשעפעט דאס, די אלע זאכן איז איז אם עלה תרד. okay. בעלי מומין אויכעט, אבער רבי עקיבא מכשיר בעלי מומין, און די גמרא גייט זאגן אז ס'איז זייער א specific מום וואס רבי עקיבא איז מכשיר, ווייל רבי עקיבא איז אויכעט מודה אז א בעל מום איז נישט פסול לנעשה בקודש, אבער ס'איז דא א specific מום, דוקא שבעין, וואס דאס הייסט נישט קיין מום בעופות, די מום זאגט רבי עקיבא אז די מזבח איז מקדש, אבער אלע אנדערע מומין פארשטייט זיך רבי עקיבא איז אויכעט מודה אז די מזבח איז נישט מקדש. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, דוחה היה אבא את בעלי מומין על גבי המזבח, תצחה וברכה, וואס איז אויך געווען א כהן גדול, אדער א חשוב'ער כהן, ער זיין זון איז א סגן הכהנים אדער סגן כהן גדול, איז די תצחה וברכה איז ער געזען אויף די מזבח בעלי מומין האט עס אראפגעשטויסן, דוחה היה אבא את בעלי מומין על גבי המזבח. איז אזוי, יעצט דא הלכה, כשם שאם עלו לא ירדו, זוי ווי א פסול'ע זאך, יעצט איך רעד נישט פון די בעלי מומין מיט די מוקצה ונעבד מיט די אתנן זונה מחיר כלב וואס די זאכן איז אם עלה ירד, אבער די עלה לא תרד, דאס מיינט פיגול, פיגול, טמא, א בעל מום האט געטון די עבודה, בשמאל, בלילה, די אלע זאכן וואס די הלכה איז אז ס'איז פסול אבער אם עלה לא תרד, אויב ס'איז אראפגעפאלן טאר מען עס נישט צוריק לייגן, כשם שאם עלו לא ירדו, כך אם ירדו לא יעלו. טאר צוריק ארויפנעמען. וכולם שעלו חיים לראש המזבח, any בהמה וואס האט ארויפשפאצירט לעבעדיגעהייט אויף די מזבח, ירדו נעמט מען אראפ, א עולה שעלתה חיה לראש המזבח, א קרבן עולה אויך תרד, אבער אם שחטו בראש המזבח, יפשיטו ויניחו במקומה. איז אזוי, any בהמה וואס האט ארויפשפאצירט אויף די מזבח, טראגט מען אראפ, די מזבח איז נישט מקדש א לעבעדיגע בהמה, נישט קיין חילוק וואסערע קדושה עס האט, אבער אויב כ'האב גע'שחט'ן א קרבן עולה אויף די מזבח, דעמאלטס זאל מען שוין נישט אראפנעמען, דעמאלטס זאל מען מאכן אלע זאכן וואס מ'דארף טון, די הפשט מיט די נתיחה זאל מען מאכן אויף די מזבח און מ'זאל עס לאזן דארט. פיין. זאגט די הייליגע גמרא תניא רבי יהודה אומר, זאת היא העולה, פון דא לערנט מען ארויס אז אז היא העולה לערנט מען היא בהוייתו יהא אז זאל בלייבן אויף די פייער, אבער זאת היא און העולה איז דריי מיעוטים איינס נאכן צווייטן, יעדע זאך דא איז ממעט עפעס, זאת מיינט דאס נישט עפעס אנדערש, היא מיינט דאס נישט עפעס אנדערש, העולה א עולה נישט עפעס אנדערש, און דאס איז דריי מיעוטים, וואס קומען די דריי ממעט זיין? הרי ג' מיעוטים פרט לנשך בלילה ונשפך דמה, ויצא דמה מחוץ לקלעים, אז די דריי זאכן וואס אפילו ס'איז נעשה בקודש, אפילו די פסילות בקודש הם also תרד, רבי שמעון זאגט ניין, עולה יעלה אלא עולה כשרה, אז וואס אז ער מעג גיין אויף די מזבח, מנין לרבי שנשך בלילה ונשפך דמה ויצא מחוץ לקלעים, והלן ויצא וטמא ונשך זמן מחוץ למקום ושקיבל פסילים וזרקו את דמו, הניתן למעלה שנתן למעלה שנתן למעלה שנתן למטה, והנתונין בחוץ שנתן בפנים בפנים שנתן בחוץ הפסח חוץ שנתן לשמה, די אלע זאכן זענען אלעס וואס אונז האבן שוין געזען באריכות, און יעדער איינס האט מיר discussed באריכות במקומו אז די אלע זאכן זענען פסול. דאס איז אזוי, לאמיר פשוט אויסרעדן די זאכן וואס מ'האט נישט געלערנט אין די משנה, ער רעכנט אויס אלע פסולים שנעשו בקודש אין די משנה, ער לייגט צו דאס וואס דמם למטה למעלה וואס מ'האט גע swap ט, דאס איז פסול, א חטאת נ א פסח שנשחט שלא לשמה וואס איז פסול, און וואס נאך האט ער געזאגט וואס מ'האט נישט געזען אין די משנה דא אויפן פלאץ? דאס האב איך שוין געזאגט, that's it. so basically ער האט איבערגעזאגט די גאנצע ליסט אין די משנה פון די פסולים וואס איז בקודש אם עלו לא תרד, און ער האט צוגעלייגט דערצו די די וואס איך האב יעצט געזאגט, איז מנין אז די הלכה איז אז ער בלייבט אויפן מזבח, including by the way די דריי זאכן וואס רבי יהודה'נען האט געזאגט אם עלה תרד, דאס איז בלילה נשפך דמו יצא דמו, מנין אז יעדע זאך וואס איז פסולה בקודש, יעדע זאך, מנין אז אם עלו לא תרד, תלמוד לומר תורת העולה, ריבה תורה אחת לכל העולה, ס'איז דא א ריבוי אז יעדע זאך וואס איז עולה שאם עלו לא ירדו. any זאך וואס איז ארויף אויף די מזבח, any any זאך, זאל זיין ווי פסול זאל נאר זיין, זאל זיין פיגול, זאל זיין טמא, זאל זיין א פסח חדש שלא לשמה, זאל זיין נשפך דמו, שחטו בלילה, נישט קיין נפקא מינה, זאת תורת העולה, any זאך וואס גייט ארויף אויף די מזבח לא תרד. אויב אזוי איז אלעס. אה. נישט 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 אלעס. יכול שאני מרבה אויך הרביה והנרבע והמקצה והנעבד והאתנן ומחיר וכלאים וטריפה ויוצא דופן. די אלע זאכן וואס אונז האבן געשמועסט אז אם עלו תרד, וואלסטו געוואלט מיינען תורה אחת לכל העולם, דאס איז עולה איז בית עולה לא תרד. תלמוד לומר זאת, זאת איז א מיעוט. אה. און ס'איז דא דא א מיעוט און ס'איז דא א ריבוי. so דאס איז די game אייביג. ס'איז דא א ריבוי איז דא א מיעוט. so אונז האבן מרבה געווען אלע פסילים וואס איז נעשה בקודש. אונז האבן ממעט געווען פסילים נישט בקודש. מה ראיסו? מה ראיסו רבי ס'איז לא תסיילי. אך שריבה הכתוב במיעוט. זאגט אזוי, איך האב א ריבוי איך האב א מיעוט. איז איך זעה דא די פסוק וויל מיך דא מיך זאגן אז ס'איז דא זאכן וואס איז מלא לא ירדי און ס'איז דא זאכן וואס איז מלא ירדי. איז איך דארף מאכן די decision וועלכע. נו, מה ראיסו דו האסט געפיקט די פייל און נישט די פייל? זאגט ער זייער פשוט, מרבין את אלו שהיו פסולים בקודש, אז ס'איז געווען כשר ווען ער האט אריינגעוואקט אין די עזרה, ער איז געווען okay, און ממילא איז די קודש מקבלו, איז די רגע וואס ער האט אריינגעוואקט אין די עזרה בקדושה, און ער איז געווען okay, איז דעמאלטס איז ער דארט, איז פסולין נעשה בקודש, okay, די פסוק איז מרבה תורה אחת לכל העולם. מוצאין את אלו שלא היו פסולים בקודש. ורבי יהודה, רבי יהודה לערנט נישט אזוי תורת העולה, ווייל אויב יא, לכאורה, וואלט ער געדארפט מודה זיין צו רבי שמעון, I'm sorry, צו, ווער איז דאס וואס רעדט דא יעצט? ווער איז דער וואס רעדט דא? יא רבי שמעון, נישט sorry, יא איז ער, וואלט ער געדארפט מודה זיין צו רבי שמעון אז ס'איז עולה און ס'איז okay, איז רבי יהודה מייתי לה מהכא, רמ אמרי לן בדם כשר. רבי רבי שמעון גייט מיט א אנדערע מהלך, ער זאגט אזוי, יעדע זאך וואס אונז גיימער כשר'ן, יעדע פסיל איז כשר ערגעץ אנדערש, לאמיר focus ן דא זייער שטארק, okay, לאמיר דא focus ן א מינוט, רבי שמעון זאגט, איך האב א גזירת הכתוב, זאג זאת תורת העולה, any זאך וואס איז נעשה פסילה בקודש, גיי מיך נישט אן ווי פסול ער איז, any זאך וואס איז נעשה פסילה בקודש, זאל זיין פיגול, עס זאל זיין טמא, איז הקודש מקבלו. הקודש מקבלו, אז מזבח מקדש. יא? יעצט, רבי יהודה האט דריי זאכן וואס ער איז ממעט. איז רבי יהודה גייט מיט א אנדערע מהלך. ווי ווייסט עס רבי שמעון פון א גזירת הכתוב זאת תורת העולה, ריבה אחת תורה אחת לכל העולם. רבי יהודה זאגט אז any זאך וואס האט precedence אז ס'איז כשר ערגעץ אנדערש, איז מזבח מקדש. so, ער גייט יעצט אדורך גיין אז דער קאנצעפט פון די פסיל איז כשר ערגעץ אנדערש. אויב ס'איז כשר ערגעץ אנדערש, איז דעמאלטס מזבח מקדש. זאגט ער אזוי. מ'דארף דא גיין שנעל, ווייל אונז זעמיר overtime און די גאנצע מנין ווארט שוין אויף אונז. איז איז אזוי, רבי יהודה מייתי לה מהכא, מפני מה אמרו לן בדם כשר, לן בדם, וואס לן בדם די רגע וואס די שקיעה קומט, איז די הלכה איז אז די דם איז פסול. אבער אונז גיימיר זאגן אז לן בדם איז יא כשר. און אזא קרבן וואס איז אנגעקומען אויף די מזבח איז כשר. שהרי לן כשר באימורים. ווייל ביי אימורים איז עס כשר. דאס מיינט אז ווען די שקיעה איז געקומען דאס איז נישט מקריב געווען די איברים, איז די קרבן נאך אלץ כשר. ס'איז נישט אמת. מען דארף מקריב זיין די אימורים פאר די שקיעה. פאר די, ניין, אימורים מעג מען מקריב זיין א גאנצע נאכט. ניין, ס'איז נישט אמת. אימורים מעג מען יא מקריב זיין א גאנצע נאכט. די אימורים מעג מען מקריב זיין א גאנצע נאכט. איז, איז היות די אימורים איז מותר א גאנצע נאכט, און ממילא די דם אזא קרבן וואס די דם איז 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 אילן איז כשר, ס'דא precedence פאר דעם, און מפני מה אמרו לן בדם כשר, שהרי לן כשר, I'm sorry, דאס מפני מה אמרו לן באימורים כשר, שהרי לן כשר בבשר, ווייל ס'איז דא א שלמים וואס איז נאכל לשניים ולילה אחד, און ממילא לן איז נישט קיין פראבלעם, פאר אים איז נישט פראבלעם ביי דעם אויך. יוצא, וואס איז יוצא כשר, שיוצא כשר בבמה, א במה איז דאך נישט דא די פראבלעם פון יוצא. טמא, הואיל והותר לעבודת ציבור, טומאה תרבה ציבור. חוץ לזמנו, הואיל ומרצה לפיגולו. היות היות עפעס זאל ווערן פיגול וואס חייב עליו כרת, דארף מען מאכן א זריקת דם, איז די זריקת דם וואס מאכט עס פיגול, ער טוט אויף גענוג אז ס'מכשיר די בהמה וואס גייט אנקומען אויף די מזבח, און די מזבח זאל עס מקדש זיין. חוץ למקומו הואיל והתקשה לחוץ לזמנו, ביידע זענען פיגול, און אויב חוץ לזמנו איז מרצה לפיגולו, וואס מיינט מרצה לפיגולו? מרצה לפיגולו מיינט, אויב א כהן האט געהאט ביי די קבלה האט ער געהאט א מחשבה חוץ לזמנו, אויב די בלוט איז נישט אנגעקומען אויף די מזבח איז די קרבן נישט פיגול. איז ממילא כדי די קרבן זאל זיין פיגול דארף די בלוט אנקומען אויף די מזבח, קומט אויס די בלוט וואס איז אנגעקומען אויף די מזבח האט אויפגעטון אין די קרבן, עס האט עפעס געמאכט א, עס האט עס האט עס געמאכט כשר, יעצט ווען די מאכסט אים כשר ווערט ער כרת, ווערט ער פיגול, אבער וואס א חילוק, די דם האט אויפגעטון, אויב עס האט אויפגעטון פאר דעם, האט עס אויפגעטון פאר די מזבח מקדש אויכעט, יעצט חוץ למקומו איז דא א היקש חוץ לזמנו. הואיל והתקשה חוץ לזמנו, איז שקיבלי פסילים וזרקי איז דמוי, אז א פסול האט געטון די עבודה, וועלכע פסול רעדט מען פון? ואנך פסילים דחוץ לעבודת ציבור, מען רעדט פון כהנים טמאים, אז וואס דאס איז טומאה היתר בציבור. איז זאג מיר איך פארשטיי נישט די גאנצע שטיקל תורה דא. וכי פארוואס זוכסטו דא טרעפן זאכן וואס זענען legitimately גוט, און זאגן אז די סיבה פארוואס מזבח איז מקדש עפעס איז פסול איז ווייל ס'איז אזוי, ס'איז נישט אמת, אונז האבן דאך א כלל, וכי דנין דבר שלא בהכשרו מדבר בהכשרו. זאגט ער ביסט גערעכט, נאר טענה אז זאת תורת העולה וריבה סמך ליה. אונז ווייס מיר אלע מ'לערנט פון זאת תורת העולה, נאר ער וויל זאגן אז למעשה מ'קען מאכן נאך א parallel, ס'נישט אזא גזירת הכתוב, די סיבה פארוואס דווקא די זאכן און נישט די זאכן, איז ווייל זיי זעהן אז יעדע זאך וואס איז פסולה בקודש האט א האט א דוגמא ווי ס'איז כשר ערגעץ אנדערש, און ממילא איז עס נישט נאר א טרוקענע גזירת הכתוב, אבער ער איז מודה בעצם אז ס'פאלט צוריק אויף די גזירת הכתוב. זאג לאמיר זעהן נאך א פיצי גמרא אמר רבי יוחנן, השוחט בהמה בלילה, בפנים. so איינער וואס איז שוחט בלילה בפנים. okay? איז בלילה איז די בית המקדש closed פאר services. איז דא איינער און מען טאר נישט, כ'מיין מען טאר נישט, עס האט נישט קיין דין קדשים אויב מען שעכט עס ביינאכט. אבער דא איז דא א הלכה אז איינער וואס איז מקטיר בחוץ איז חייב, איז חייב. איז איז אזוי, אונז וויל מיר וויסן, השוחט בהמה בלילה בפנים, אין די עזרה שעכט ער א בהמה ביינאכט, והעלה בחוץ, אדער אין אדער אדער אין אין און ער האט עס יעצט מעלה געווען בחוץ, הייסט דאס אז ער האט מעלה געווען קדשים בחוץ אדער נישט? לכאורה פארוואס הייסט עס קדשים אויב איך האב עס געשחט'ן, אין הכי נמי האט ער עס געשחט'ן אין די עזרה, מצד שני אויב עס איז געווען בלילה איז האט עס גארנישט אויפגעטון, זאגט די גמרא ניין איך האלט חייב, פארוואס לא תהא פחותה משוחט בחוץ ומעלה בחוץ? ווייל דאך איז אזוי, איינער וואס שעכט בחוץ און איז מעלה בחוץ, אפילו ביינאכט, איז חייב, יא ס'איז דאך דא א לאו אין די תורה לא תעלה על זבחך בכל מקום אשר תראה, מען טאר נישט שעכטן און מעלה זיין קדשים בחוץ, איז אויב איינער איז שוחט און מעלה בחוץ ביינאכט איז ער חייב, ווייל ער האט שוחט און מעלה געווען בחוץ, יעצט וואס איז אויב ער האט שוחט געווען בפנים און יעצט איז ער מעלה געווען בחוץ, יעצט לכאורה קענסטו, עס וואלט געווען א וועג פון עס אנקוקן און זאגן איז, אז היות ווען דו האסט שוחט געווען בפנים איז עס א פסול'ע קדשים, איז יעצט ווען דו האסט מעלה געווען בחוץ איז נישט קיין פראבלעם, זאגט ער ניין, ס'קען נישט זיין אז שוחט בפנים זאל זיין בעסער ווי א שוחט בחוץ, און ממילא איז ער חייב. מוסר איך איבער אויב ס'איז נישט אמת, השוחט עוף בפנים ומעלה בחוץ פטור, איינער וואס שעכט א עוף בפנים און נאכדעם איז מעלה בחוץ איז ער פטור. שח און דארט ביי א עוף איז די הלכה אז שוחט בחוץ ומעלה בחוץ איז ער חייב. ניין מיר זאל מען זאגן דארט אויך לא תהא פחותה משוחט ומעלה בחוץ. תיובתא. למעשה, דו זעסט ביי א עוף אז דיין כלל איז נישט אמת. ביי א עוף איז השוחט ומעלה עוף בחוץ איז חייב. און השוחט בפנים ומעלה בחוץ א עוף איז פטור. איז אויב אזוי זעסטו אז דיין חשבון איז נישט ריכטיג, ווייל ווען דו האסט געשחט'ן בפנים האסטו עס גע'פסל'ט, עס איז געווארן אויס קדשים. איז זאגט די גמרא תיובתא, אבער די גמרא זאגט נאכדעם ניין, ס'איז נישט אמת. איבעית אימא, שחיטה איז אויך בפנים מיקטל קטליה. שחיטה איז די זעלבע procedure, נישט קיין חילוק ווי, נישט קיין חילוק וואס, נישט קיין חילוק ווען. איז א בהמה, האסט אים געשחט'ן אינעווענדיג, איז אויב דו טוסט, עס קען נישט זיין אויב דו טוסט זיין די זעלבע זאך בחוץ זאלסטו זיין פטור. די זאך איז אבער, עופות, איז נישטא קיין שם, נישטא קיין מושג פון שחיטה בעופות בפנים, נישטא אזא זאך. אדער מאכט מען מליקה אדער גארנישט. און ממילא ווען איינער שעכט א עוף בפנים, האט ער האט ער עס געשאסן מיט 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 א bullet, האט ער גארנישט געטון. און ממילא האט נישט קיין דין פון קדשים בכלל. און ממילא וועגן דעם השוחט א עוף בפנים ומעלה בחוץ איז פטור, ווייל ס'האט נישט קיין שם קדשים. מה שאין כן, השוחט בחוץ ומעלה בחוץ, ווייל דעמאלטס איז די גאנצע זאך שחיטה בחוץ איז א real thing, און וועגן דעם ושלום.